Samsul tega tengok isteri Samsul pergi umrah dengan anak-anak, Samsul tak pergi di situ. Macam mana Samsul menghadapi benda tu? Oh, itulah saya tak boleh mana. Itulah saya cakap, saya tak nak hurt isteri saya tak nak. Tapi so sayangkan isteri dan keluarga so lagi kan? Of course, no doubt. Mesti. Siapa Ira Kaza tu? To you. Syamsul Yusof tampil menjawab segala persoalan tentang apa yang berlaku dengan kehidupannya. Ada tak masa isteri awak buat statement, awak hubungi kata kenapa buat statement, lepas tu buat lagi? Apa jadi pun saya tak nak mengeluarkan apa-apa kenyataan ataupun komen kat sini kan. Yang akan hurt isteri saya. Saya tak nak. Walaupun apa pun saya tak nak. Saya bukan macam tu. Tak nak macam tu. It's okay. Atau mungkin stres dengan keadaan of course lah, saya manusia biasa. Saya bukan nak saya cool kat sini, relax, tak ada. No, of course saya stress. Tapi I have to keep going. Saya kena keep going. Saya kena I have to be strong lah kan. Alhamdulillah saya ada kawan-kawan saya kan, anak saya, keluarga saya. Dan stress, yes. Dan bila awak stres, memang ada satu penyebab yang akan menyebabkan ia meletup. Dan alhamdulillah meletup dan awak relax saja jumpa dengan tadi jumpa Pak Nil pun gelak-gelak tadi. Kan macam mana? Saya berserah, redha, and kita pun tahu kalau saya nak stress, down to the ground pun the problem is still there. Faham tak? Kita tak ada power. Kenapa pula you tak ada power? You boleh control semua orang, Tasud. You boleh control. It's like the power is in your hand. You boleh control macam-macam pun. Tak. Macam-macam kita boleh kawal diri kita lah. Kita boleh kawal diri kita, itu no doubt. Orang lain tak boleh control. So, faham Pak Nil kata macam mana 3-4 years kan benda-benda ni berlaku macam mana. Bukan saya nak kata saya okey je, relax. Tak, saya pun stres. Saya pun ada masa-masanya. Tapi saya masa stres apa yang Samsul buat? Masa stres. Masa stres. Kalau maksimum mencari dia lah. Abang ada interview ayah Syamsul dalam program yang dulu cerita pasal artis veteran kan. Dan saya tanyakan dalam sisa-sisa hidup ayah, apa yang ayah nak lakukan dan dia diam lama dia nama lepas tu dia menangis dan sebab dia kata saya nak anak dan cucu saya bahagia. Saya tak tanya further. Saya jenis gitu. Dia sebagai orang tua, dia kata dia mahu melihat kebahagiaan anak dan cucu. I want to be with my cucu juga. Kalau boleh 24 hours. Kenapa Datuk Yusof Haslan keluarkan statement tu Sul? Tapi saya faham benda tu kan. Memang liku-liku lah yang berlaku cabaran kan. Maybe people melihat Syamsul Yusof Haslan family kan macam kan. Tapi untuk sampai ke sini tahap ini kan, ada banyak ujian sebenarnya macam between saya dengan ayah saya. Biasalah ayah anak apa. Kebetulan saya pula dalam line yang sama kan. Saya producer, dia pun producer juga. So tambah dengan family dan dia pun tahu sedikit tentang masalah saya. Tapi itulah Pak Nil, saya tak boleh cakap apalah Pak Nil. Saya tak boleh nak ni lah. Tapi of course saya pula sebagai anak, of course saya nak ayah saya. Kalau dari sudut ayah saya seorang yang bekerja kuat kan sampai sekarang. Saya sebagai anak, saya nak benda yang paling saya nak adalah ayah saya take it easy kan, serahkan pada saya, adik saya kan, adik ya, maksudnya tak perlu stres-stres lagi lah dalam hidup. Betul dia kata main cucu dia apa semua kan. Tapi itulah Pak Nil, pada saya if life is so simple lah, if I can write hidup ni macam dalam skrip, takkan jadi macam ni lah Pak Nil. So begitu juga orang luar. Saya kata saya makin faham, that's why kita melihat orang luar kan, tak ada orang pun yang mahu berpisah ataupun melalui fasa-fasa ni. Tapi sometimes you just hidup lah Pak Nil kan? Tak boleh elak Pak Nil. Dan saya dengan situasi ni semua pun saya feel bad dengan ayah saya kan, dia pun stres kan dengan benda-benda ni semua kan. Dan saya of course saya rasa macam tapi bukan saya minta benda ni berlaku, tak tahulah. Saya
Ya, macam tu lah. Saya tak... Hubungan Samsul dengan ayah macam mana sebenarnya? Hubungan sekarang? saya dengan ayah agak tense lah. Macam kalau nak tahu kan, antara hubungan saya dengan ayah saya ni dengan macam Syafiq kan, macam lembut sikit. Dengan saya paling keras sekali. Yalah, sebab saya anak pertama kan. So maybe saya ni adalah the version of ayah saya. Saya adalah ayah saya juga. Maybe so itu yang membuatkan clash kan. Maksud saya agak tense tadi tu, especially in terms of work lah, kerja kan, soal kerja kan. Sebab dia pun pengarah, dia pun penerbit, so dia ada different vision. Saya punya vision macam ni, so agak tense lah kan. So, tapi saya sayang ayah saya sayang ayah saya, walau apa pun Pergilah jumpa kadang, tapi macam tu lah ya, tak faham tak faham dah. Macam saya cakap, saya dengan ayah saya ni more about work kan? About work tak boleh Sul. Diorang tak tahu apa yang jadi apa semua, tapi dalam masa yang sama saya admit kan, Samsul admit, ya aku ada buat silap, yes aku ada buat silap. Maknanya sedih. Saya pula sedih. Saya tak sedih lah. Saya cuma tengokkan kalau saya berada di tempat awak. Tu Pak kata, siapa kita nak menghakimi orang sebab kita tak berada dalam kasut orang tu. Kita tak berjalan menggunakan kasut orang tu. Okay, one last question. Yes. Siapa Ira Kaza tu? To you. Saya akui lah, saya ni ada masalah kalau macam ialah orang mengusik benda yang sensitif kan. Saya memang cepat melantun, dan saya tahu saya harus sabar, saya tahu, tapi dalam isu yang baru-baru ni pada saya itu agak keterlaluan lah kan. Itu dah, saya dah rasa itu bukan news, itu dah macam personal attack tu saya, so saya have to react. Dan alhamdulillah saya dah pergi ke bangunan wartawan tersebut dan tapi long story short, segalanya dah selesai lah kan. Saya pun pergi pun dengan, saya akui, dengan marah, dengan rage, all this kan, dengan masalah saya, tapi saya masih, orang kata, pegang beragama lagi lah. So saya try hard lah untuk, dan alhamdulillah portal tersebut pun telah mohon maaf pada saya, dan saya take it, bukannya saya take it as saya menang, tak, saya take it as Win-win. Bukan soal win-win Pak Nil. Pada saya, kita semua manusia, dan portal tersebut pun, itu pun abang saya juga rupanya lepas saya dapat tahu. So benda ni jangan pandang saya kan. Saya sekarang ni menjadi kambing hitam, saya anggap, kepada pelakon atau selebriti kat luar sana. Saya menjadi kambing hitam untuk menyuarakan benda ni, di mana wartawan harus beretika, perlu jaga hal-hal sensitif. Saya tahu saya ada masalah, saya tak marah semua portal yang melaporkan tentang saya, tapi the way you approach the issue tu kan, sehingga membuatkan ibu bapa saya apa semua kan. So benda-benda itu, dan saya kata tadi kambing hitam. So saya yakin insya-Allah selepas ini wartawan mungkin akan lebih berhati-hati menulis headline yang kadang-kadang kan they cross the line. Apabila dah jadi macam ni, dan saya tu terang, saya percaya rezeki Allah. Saya berpegang pada satu, rezeki saya pada Allah kan. Saya tahu wartawan kan, maybe mereka macam lepas ni nak boycott Syamsul, bukan je netizen nak boycott Syamsul Yusof kan, tak nak support filem apa semua. Saya macam, it's up to you. Saya anggap rezeki saya bukan awak yang tentukan, bukan kan. Kadang-kadang kita kena kepada netizen juga kan, kepada netizen di luar sana kan. Saya pun manusia, saya pun pendosa, ada buat salah, dan begitu juga dengan anda. Dan kadang-kadang harus kita orang kata fikirkan apa yang kita tulis. Sometimes people take religion tu in a wrong direction kan. Contoh situasi kan, kita tahu ujian itu kalau diturunkan, sama ada Allah sayang kita ataupun itu adalah satu musibah. Dan kita bukan Tuhan untuk menghakimi. Kalau kepada kawan kita, Allah sayang ni, Allah turun ujian pasal Allah sayang. Tapi bila kena dengan musuh kita, Allah lanat kau ni, Allah. Betul. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.